Сәлам, дуҫтар, мин Салават Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы ла Әлләсе уйынында сәләмләйем. Әлләсе һүҙен кешеләр эйе йәки юҡ тип әйтә алмағанда, икеләнгән саҡта ҡуллана. Ҡыҫҡаһы, әлләсе һүҙе беҙҙе күп осраҡта ҡотҡара. Килешәһегеҙҙер, моғайын, тик Әлләсе уйынында әлләсе тип кенә ҡотолоп булмай. Башты эшләтер кәрәк, ә хәҙер Иң текә телевизион уйында ҡатнашыусылар менән яҡындан танышайыҡ. Әлләсе телевизион уйынында аҙна һайын башҡорт телен яҡшы белгән текә, егәрле, зирәк аҡыллы йәштәр йыйыла. Бөгөн дә тапшырыуҙың йолаһын боҙмайбыҙ. Әлләсе уйынына килгән шәп текә егеттәрҙе сәләмләйбеҙ. Бөгөнгө әлләселә йондоҙҙар атыла. Уларҙан хатта минең дә күҙҙәр ҡамаша. Һеҙ ҙә, дуҫтар, телевизор янынан китмәгеҙ, һәр уйынсының йондоҙло сәғәтен күҙәтегеҙ. Тәүге команда менән таныштырыуҙы башлайым, ә ысынында иһә был кеше менән таныштырыу Кәрәкмәйҙер ҙә кеүек тойола. Моғайын, күргәнегеҙ барҙыр, ул дүрт күҙ. Әйе, әйе, Ленар Халилов үҙе. Текә алып барыусы, йырсы, һүҙ оҫтаһы, Башҡорт асыҡ КВН лигаһының алып барыусыһы. Ленар, ниһайәт, һинең дә башҡорт телен белеү кимәлен тикшерергә ваҡыт етте. Әйе, Аллаға шөкөр. Һуңғы тапҡыр ниндәй китап уҡының? Һуңғы тапҡыр ниндәй китап уҡыным? Әлеге ваҡытта Ошо Тигән кешене укыйм. Ага. Әйткәндә, һинең э, продюсер үҙәге лә асылды. Әйе, ғинвар Исеме Бабай. Әйе. Ә ни өсөн Бабай? Әлләсе. Был уйында был һүҙ бәлки ысынлап та һеҙгә ярҙам итер. Уйын барышында ҡарарбыҙ. Икенсе уйынсыбыҙ Вәсилә Хәлилова, Хәлилов дуэтының икенсе яртыһы. Бөтә музыкаль майҙансыҡтарҙы яулап алған һинең йырың шәп, миңә оҡшай шәхсән. Э, нисек был йырҙы яҙыу идеяһы килде? Нисек әйтәйем икән? Линар менән бер көндө уйлап ултырғанда, әйҙә дуэт яҙайыҡ тип идея килде башҡа. Һәм яҙҙырттыҡ. Бабай үҙәгенә барҙығыҙ ҙа. Әйе, яҙҙыртып алдыҡ. Шәп, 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 уңыштар һеҙгә. Зөлхизә Илбәкова, тамыр пенсионеры. Әйе, әйе. Бесәйем йыры менән сулпыларҙың иң тәүге тапшырыуында Йырлап ултырған ҡыҙ хәҙер Рәсәй генә түгел, Төркиә медиа индустрияһында ла танылыу яулап өлгөргән. 15 йылдан һуң Башҡортостан сәхнәһенә йәнә әйләнеп ҡайтыу нисек? Бик күңелле, бик Йылы каршы алдылармы? Әлбиттә, ныҡ йылы каршы алдылар, шул тиклем күңелгә рәхәт булды. Яңы һулыш, яңы Тормошҡа осҡан һымаҡ, бер ҡош һымаҡ үҙемде хис иттем. Беҙ һине күреүебеҙгә шатбыҙ. Мин дә бик шатмын, рәхмәт. Ә инде Йондоҙҙар командаһының капитаны Тау-Тау хәбәрҙең егәрле хәбәрсеһе Искәндәр Йосопов. Искәндәр, ә һин был ағай-апайҙарҙы таныйһыңмы? Ҡарап ал да. Күргән бар һымаҡ бит. Күргәнем бар һымаҡ, әйе. Ә уларға ышанаһың, улар һиңә еңергә ярҙам итер микән? Әйе. Уңыштар. Рәхмәт. Килә команда Данил Галимовтыҡы. Ул иң һылыу ҡыҙҙарҙы йыйып алған. Тәүге уйынсыбыҙ Йылайыр ҡыҙы Илзирә Ҡоҙашева. Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһының камерный оркестр солисткаһы. Сәнғәт донъяһында уны Изи тип беләбеҙ. Скрипка ҡылдарын бик оҫта сирткән йәш музыкантты студиябыҙҙа күреүебеҙгә шатбыҙ. Нисә йәштән скрипканы ҡулыңа алдың? 7 йәштән. Һәм әле лә айырыла алмайһың. Әйе, уже 20 йылдан ашыу ғына скрипкала уйнайым. Был һинең төп эшең булып тора бит инде. Әйе, профессия. Ә иң ҙур майҙан һин сығыш яһаған? Гастрольдарҙа мин төрлө илдәр буйлап ниндәй генә залдарҙа уйнаманым. Мәҫәлән, Төркиәлә, Македония, Босния и Герцеговина, шул яҡ төп илдәрҙең иң ҙур сәхнәләрендә уйнағаным бар. Һәм бының менән генә туҡтап ҡалмайһың. Әйе, Аллаға шөкөр. Бөтә бөйөк эштәр хыялдан башлана, ти беҙҙең киләһе уйынсыбыҙ Ләйсән Ғарипова. Ул профессиональ рәссам, текә визажист, күп балалы әсәй. Нисек бар ергә лә өлгөрәһегеҙ? Уйлағаным булманы. Кәрәк булғас өлгөрәң инде. Тегендә лә, бында ла. Тормошта бына төрлө һайлауҙар килеп тора бит инде. Йыш икеләнәһегеҙме? Әллә һүҙен ҡулланаһығыҙмы? Уны уйларға ваҡыт та юҡ, ысынында. Ә бөгөнгө уйында башты эшләтеп, уйнап, еңергә кәрәк. Командағыҙға уңыштар. Рәхмәт. Линера Ҡуҙыбаева, йәш йырсы, сәхнә псевдонимы Лина Джей. Ул үҙен блогерҙа тип таныта, сәхнәлә яңыраҡ ҡына балҡый башланы. Нисек һин ошо өлкәгә килдең? Блогер юлын башлағанда мин әлбиттә уйламаным сәхнәгә сығам тип, сөнки минең өсөн ул хыял барып етерлек түгел ине. Әммә ләкин хәҙер миңә сәхнә оҡшағас, мин әлбиттә яратҡан эшемә ваҡыт табам. Һәм шатмын мине бөгөн саҡырғанығыҙға. Ҙур рәхмәт. Артабан һинән ниндәй йырҙар көтөргә? Мөхәббәт Әллә тураһында. көтмәҫкәме? Көтөргә, әлбиттә. Мөхәббәт, Уфа тураһында, Башҡортостан тураһында. Әлеге мәлдә Илшат Абдрахманов менән беҙ яҙабыҙ бер йыр. Уфа тураһында һәм мөхәббәт тураһында инде. Түҙемһеҙләнеп көтәбеҙ. Рәхмәт. Данил, был һылыу ҡыҙҙарҙы ҡайҙан таптың? Мин уларҙы тапманым. Улар үҙҙәре һине тапты. Эйе. Был ҡыҙҙарға ышанаһыңмы? Еңәһегеҙме? Әлбиттә ышанам. Уңыштар. Шулай итеп, командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен 3 тапҡыр ҡуллана ала. Данил, Искәндәр, һеҙ исемдәрен иҫтә ҡалдырҙығыҙмы? Командағыҙҙың. Ярар, уйын барышында белербеҙ. Искәндәр, әҙә һинән тәүҙә һорайым, һеҙ ниндәй төҫтәге команда икән? Ниндәй төймә һеҙҙеке? Әллә инде йәшел микән? Ашыл. Йәшел, дөрөҫ, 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 дөрөҫ. Данил, ә кем беренсе булып башлай уйынды? Алһыу, һеҙҙең командағыҙ Алһыу. Тимәк, һеҙ беренсе булып Учалынан баш ҡалабыҙ Өфөгә старт алаһығыҙ. Капитан булғас һиңә өндәшәм, командағыҙҙан кем сыға? Әйҙә, Илзира апай сыҡһын. Әйҙә, Илзира Ҡодашева. Әй, һеҙ Учалыла, 1 минут ваҡыт. Әҙер? Команда әҙер? Әҙер. 1, 2, 3, киттек. Был баш ҡаланың, баш ҡала түгел, был бер райондың райондың исеме. Район үҙәге. Үҙәге, үҙәге. Ул ҡала, ҡала. Ҡала. 4 хәрефтән. Бирск. Башҡортса. Башҡортса. Бөрө. Эйе. Дөрөҫ. Шәберәк, шәберәк ваҡыт бара. Был йәшелсән, ҡуян ашырға ярата. Унда балаларҙы табалар. Капус. Дөрөҫ. Беҙ мына нәмә ҡарағанда, йәш күк нәмә. Кино. Әйе, кино ҡарағанда нимә менән ҡулланабыҙ? Ҡулға нимәне алабыҙ? Әйе. Дөрөҫ. Белмәйем. Минең мына яратмаған кешем. Нисек әйтелә? Ул минең. Урыҫса ғына беләм хәҙер. Әйе. Әйтеп ҡара, бәлки дөрөҫ түгел. Брак. Әйе, әйе. Башҡортса. Өлгөрмәндек, өлгөрмәндек. Брак. Дошман. Афарин. Ҡарап ҡарайбыҙ, берәү, икәү, өсәү, өс һүҙҙе белдек һәм икәүҙе белмәнек. Тимәк, өстән икене алһаҡ нисә була? Бер. Командағыҙ теүәл бер аҙымға алға үсә. Белмәгән һүҙ. Бер. Афариндар. Искәндәр, нимә тип яуап бирерһегеҙ? Кем сыға? Дүрт күҙле ағай сыға. Әйҙә, дүрт күҙ. Ленар Халилов. Так. Так. Бына шундағы кәрттәр. Һин әҙер? Мин әҙер. 1, 2, 3, киттек. Поехали. Уҡытыусы өйгә нимә бирә? Белем, дәрес. Дәрес. Дөрөҫ. Кеше иртәнсәк тороп, Теш юа, битен юа. Юҡ, бер ергә бара ла, шунан эшләй-эшләй ҙә Нимә ала? Шуның өсөн. Эш аҡса аламы? Әйе. Аҡса, ярар, ярар. Аҡса. Аҡса, аҡса. Так, дүрт күҙ. Күҙлек. Дүрт күҙ. Исемегеҙҙе әйтеп сығығыҙ. Исемем Ленар, ә дүрт күҙ? Псевдоним, фамилия. Башҡортса. Хәҙер. Кличка. Уянла. Уянла түгел инде. Дөрөҫ. Рәхәтләнеп йыуынабыҙ ауылда. Мунса. Мунсала. Ниндәй мунса? Ҡара. Ҡара мунса, дөрөҫ. Ураҙанан һуң? Ҡорбан. Ваҡыт бөттө. Афарин, Ленар. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәүҙе белдек һәм биштән икене алһаҡ. Өс, теүәл өс аҙымға командағыҙ алға. Беҙ ошо баймаҡҡа етеп киләбеҙ. Данил? Ләйсән апай сыға. Әйҙә. Команда иғтибар менән тыңлай. Һеҙ әҙер. 1, 2, 3, киттек. Миңә әсәйемдең апайы кем була? Инәй. Эйе. Башҡорттарҙың ҡайҙа ашағандар элек? Урындыҡ. Эйе. Миңә ҡустымдың кәләше кем була? Килен. Ярҙа нимәләр ята? Ай, Шәр. Яҡ. Балалар шунда уйнай. Песок. Башҡортса. Ҡайҙа уйнай торғайның? Таш. Таш. Ташлыҡ. Ҡом. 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 Дөрөҫ, ҡом. Беҙ сәй эсәбеҙ, шуны яҙ ҙа йәйгеһен. Үлән, үлән. Мәтрүшкә. Эйе. Дөрөҫ. Ҡышҡын нимә кейәбеҙ? Йылы ғына. Бейәләй. Нимә менән уйнайбыҙ балалар? Түңәрәк кенә. Тәгәрмәс. Я, Туп. Эйе. Дөрөҫ. Был кем ошайтып машинкалар? Өлгөрмәнек, өлгөрмәнек, өлгөрмәнек. Афарин, афарин, афарин. Ялына башланы. Нисәү булды тип уйлайың, Данил? Белмәйем. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Етенән икәне алһаҡ, биш, биш аҙымға алға. 1, 2, 3, 4, 5. Искәндәр, ҡыуып етергә кәрәк, хатта үтергә кәрәк. Кем сыға? Ҡыҙыл тырнаҡлы апай. Әҙер? Юҡ, әҙер түгел. Әҙерләнегеҙ. Ә хәҙер әҙер? Ҡурҡам. Ҡурҡмағыҙ. Үҙебеҙҙең ябай башҡорт теле. Ҡиммәтле, матур. 1, 2, 3, киттек. Атты нимә эшләтәләр? Егәләр. Нимәһе? Йүгән. Йүгән. Тарталар. Шунда нимәһе? Тешенә, не, не. Давай потом. Теге, Ҡылыс. Ҡылыс. Дөрөҫ, дөрөҫ. Һарыҡтың икенсеһе. Кәзә. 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 Юҡ, башҡаса. Баран, Не, дөрөҫ түгелме? Бәрәс. Юҡ, юҡ, юҡ. Юҡ, ни, һарыҡ нимәһе? Тиреһе. Юҡ. Мөгөҙө. Башҡаса. Йөнө? Юҡ. Һарыҡ егет. Һеҙҙең нимә, теге, өйләнешкәндә нимә эшләйһегеҙ? Ғаилә. Юҡ, нимә яһайһығыҙ? Никах. Юҡ, Туй. ана шул. Туй, туй. Кейәүгә сыҡҡанда ҡәрсәй нимә бирә? Аҡса. Юҡ. Юҡ, Мираҫ, мираҫ, һандыҡ. һандыҡ. Эйе, кемдең һандығы? Өләсәйҙең һандығы. Эйе, дөрөҫ. Йәшел, күҙҙәре шундай ҙур, теле менән нимәләрҙе тота. Хамелеон. Юҡ, юҡ, юҡ. Баҡа. Эйе, шул. Өлгөрҙөк, афарин, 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 афарин. Ваҡыт бөттө тигәндә генә әйтеп ҡалдыҡ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү һәм дүрттән икене алһаҡ. Икәү. Ике аҙым. Берәү, икәү, һеҙ Хәйбуллала. Данил, артабан, аңлауымса һеҙҙә сират. Эйе. Ленера. Әйҙә. Ленера, һеҙҙең төймәгеҙ байраҡта ултыра, тимәк, ниндәйҙер шартты үтәргә кәрәк. Шарттарҙы ошонан алабыҙ, ҡысҡырып уҡыйбыҙ. Уҡырға ғына кәрәк. Беҙ ҙә ишетәйек. Аңлатҡанда киң итеп йылмайып аңлат. Командаң Һәр. Нисә ул яңыш яҙылған ул? Һәр дөрөҫ яуап Дөрөҫ ҡайтарған яҙылған ул. һайын ҡысҡырып тороп көл. Аңлатҡанда киң итеп йылмайып аңлат, командаң һәр дөрөҫ яуап ҡайтарған һайын ҡысҡырып тороп көл. Ҡысҡырып көлә беләһеңме? Репетиция эшләргә кәрәкме? Әйҙә эшләп ҡарайыҡ әле. Һин беләһең, ә һин? Эшләйһең, ярар, ҡарарбыҙ. Һин әҙер, команда әҙер, 1, 2, 3, киттек. Йырлайҙар республикала. Концерт. Именно вот беҙҙең республикала. Гимн. Йылмайырға онотмайбыҙ. Ямғыр. Яуа. Һанамайбыҙ быны. Һыу төшә тип әйтһәң. Аҡ өйҙә ултыралар. Инәйҙәр. Мунса. Юҡ. Йылмайып аңлат, шунда аңларҙар. Быны тоже аңлатылмайым, извините. Ура! Өләсәйҙәр, шунан сәй эсәйҙәр. Сәй эсәйҙәр, сәй эсәләр. Кәсә. Сәй ҡайнаталар. Дөрөҫ. Көлөр кәрәк. Машиналар йөрөйҙәр. Юл. Әйе. Көлөр кәрәк. Молодцы. Так, һәр бер кешенең семья. Ағасы бар. Ғаилә. Дурак. Ағас. Ағас. Дөрөҫ. Көлөп ал әле. Так, ҙур ғына бер өй, түңәрәк, аҡ төҫтә була, башҡорттарҙа. Тирмә. Вот, вот. Тирмә. Тирмә. Әйт, әйт. Юрта? Юҡ. Дөрөҫ уҡы әле. Мин белмәйем. Ул бит ырыу. Афарин, Лина Джей. Был Юрматы ырыуы ине. Берәү, икәү, өсәү, дүрт. Һәм күп һүҙҙәрҙе әйтә алманыҡ. Тимәк, командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Афариндар. Искәндәр. Кем сыға? Искәндәр Йосопов сыға. Әйҙә, Искәндәр Йосопов, капитан. Һеҙгә әлегә шарттарһыҙ. Искәндәр, һин капитан, һиңә командаң ышана, һин әҙер. 1, 2, 3, киттек. Ул ҙур, Ниндәй тауыштар сығара? Ул ҙур, әйеме? Дөрөҫ, дөрөҫ, шәберәк, шәберәк, шәберәк. Ул кешеләрҙе лечить итә. Врач, доктор. Башҡортса? Табип. Дөрөҫ, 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 шәберәк, шәберәк. Сәскә шундай. Аны һин шулай ярата, яратмай тип, Ромашка. Әйе. Дөрөҫ. Менә нимәкәй ул менә? Күҙлек. Әйе. Әйе. Аны менән беҙ ашайбыҙ. Ҡалаҡ. Әйе. Аһа, шәберәк, шәберәк. Ул ваҡыт килһә, ул ваҡыт килһә, анда ағастарҙың япраҡтары төшә. Көҙ. Көҙ. Әйе. Дөрөҫ, көҙ, Әйе. көҙ, көҙ, көҙ. Менә Аяҡ кейеме. Күрһәт тә ҡуй. Менә беҙ кейәбеҙ шуны. Ямғыр булһа. Итек. Әйе. Дөрөҫ. Булды, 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 булды. Афарин, Искәндәр. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Етенән берҙе алабыҙ ҙа, алты аҙымға алға күсәбеҙ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Афарин. Данил. Мин сығам. Әйҙә, капитандар көрәшә. Ошондағы һүҙҙәр шартты алып уҡыйһың. Ҡаршы яҡ команда башҡортса алфавитты иҫкә төшөрөп, яуап ҡайтарған команданың һәр һүҙенән һуң берешәр хәреф ҡысҡырып ултырырға тейеш. Аңланығыҙ? Аңланығыҙ? Ҡаршы яҡ команда башҡортса алфавитты иҫкә төшөрөп, яуап ҡайтарған команданың һәр һүҙенән һуң берешәр хәреф ҡысҡырып ултырырға тейеш. А, Б, Б, Ә, Ö. Әйе. Әҙәм, уңынан башлай. Әҙер? Әйе. 1, 2, 3, киттек. У төнлә, у ҡош, у, Өкө. Ул ниндәй хәреф? Остаз, белем бирә. Уҡытыусы. Кешеме Зәки Вәлиди? Уҡытыусы. Уҡытыусы. Дөрөҫ, уҡытыусы. Дөрөҫ яуап булғанда. Бына, у һүҙенең, у уҡыу, ой. Ярар, ситкә алып ҡуя, шәберәк, шәберәк. Дөрөҫ ине, әммә. Уны ҡулға тағалар. Сәғәт. Юҡ, тағы ла нисек. Сәғәт, балда, Милли. цепочка. Кем? Биҙәү ысул. Беләдек. Дөрөҫ, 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 шәберәк, шәберәк. Бар, әсәй, бар. Атай. Атай. Йылға аша нимә төҙөйҙәр? Күпер. Әйе. Күрһәт тә ҡуй. Был нимә? Ҡул. Абониме. Бармаҡ. Бына ул өйҙә. Булды, булды, булды. Ул өйҙә, эйе. Афарин. Ҡалай рәхәт, был нимә? Был нимә? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү һәм етенән икене алһаҡ. 5 аҙым. 1, 2, 3, 4, 5. Командалар тигеҙләште. Кем еңер икән, Искәндәр? Кем сыға? Шул апай. Әйҙә. Вәсилә апай, әйҙә. Әйҙә, Вәсилә апай. Так. Шундағы һүҙҙәр, ә бында шарттарҙа. Әйе. Бисмиллахиррахманиррахим. Һәр һөйләм аҙағында кикерекүк тип ҡысҡырған. Ҡаршы яҡ команда һәр дөрөҫ яуаптан һуң ҡуян бала әтәсте тип ҡысҡырып ултырырға тейеш. Аңлашылды? Дөрөҫ һүҙҙән. Дөрөҫ һүҙҙән һуң. Һәр дөрөҫ яуаптан. Яуаптан һуң, әйе. Әҙер? Әйе. Репетиция. Уҡырға кәрәк. Кикерекүк. Ә кикерекүк! Оҡшай, әйҙә. 1, 2, 3, киттек. Беҙ башҡорт, ә икенселәр кем? Татар. Милләт. Улар Мәскәүҙә йәшәй. Урыҫтар. Икенселәйерәк. Кавказ. Нисек аңлатырға икән? Давай, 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 давай. Ярай. Так, ой, Алла. Минең кем? Ҡатыным. Ярай, аңлатып. Ҡыҙым, йөрөгән ҡыҙым. Һөйәркәм. Тышҡа сыҡҡанда нимә эшләйһегеҙ? Тын алабыҙ. Нисек аңлатайым? Нимә һулайһығыҙ? Һауа. Ниндәй ул? Ул ниндәй? Саф һауа. Дөрөҫ. Ҡуян бала әтәсте. Йоҡлағанда нимә күрәбеҙ? Төш. Дөрөҫ. Ҡуян бала әтәсте. Нимә була? Сәс. Муйын, сәс. Муйын, муйын, муйын. Так, тышҡа сыҡҡанда ямғыр яуғанда нимә кейәбеҙ? Өлгөрмәнек, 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 өлгөрмәнек. Афарин. Ултырһаң да була. Һанап торабыҙмы? Эйе. Берәү, икәү, өсәү, өсәүҙе белмәнек һәм берәү, икәү, өсәү, дүртәүҙе ҡалабыҙ. Урында ғына ҡалағыҙ. Өстө белдегеҙ һәм дүртәүҙе белмәнегеҙ. Әллә инде улар һеҙҙең менән дуҫ микән? Данил. Илзирә апай сыға. Әйҙә, Илзирә Ҡодашева. Команда иғтибар менән тыңлай. Үҙеңде болан итеп хис ит, ҡулдарыңды башыңа мөгөҙ итеп ҡуйып аңлат. Ҡуйып ҡара әле, ҡайҙа тора икән? Шулаймы әле? Әйе. Берәүһен генә ҡуйһаң да була. Әҙер, 1, 2, 3 киттек. Аҡса күп булһа, ул Бай. Әйе. Байлыҡ. Әйе. Дөрөҫ. Өләсәйҙәр бәйләйҙәр. Бәйләй. Яулыҡ һамаҡ. Юнески. Шәл, Әйе. Шәл. Белмәйем. Ҡыҙҙар нимә эшләйҙәр? Шәл эшләгәндә шул. Сигә. Әйе. Бер генә һүҙ. Өс нәмәнән, хәрефтән. Сигәләр. Өс, беренсе хәрефтәре, өс беренсе. Әйе, әйе. Әйе, әйе. Беҙ нимәне ҡарайбыҙ? Минут һайын. Минут һайын. Телефон. Юҡ. Ваҡыт. Әйе. Сәғәт. Сәғәт. Дөрөҫ. Ул бер йәнлек нәмәлә йөрөй. Беҙ менән бик ҡурҡабыҙ. Оҙон ғына аждаһа, икенсе ләй. Дракон? Ул нимә ул? Әйе, юҡ, аждаһа түгел. Ҡайһы бер ҡатындар килә. Әйе, ҡайһы бер ҡатындар була. Ярар. Юҡ. Йылан. Йылан ине, ярар. Афарин. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү һәм өс һүҙҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ бер аҙымға. Еңәһегеҙ. Хәр еңә. Әйҙә, Искәндәр. Дүрт күҙле ағай сыҡты. Әйҙә, Ленар дүрт күҙ. Еңәбеҙ тип әйтте бит, сыҡһын әйҙә. Ниндәй шарт икән? Так. Ауыҙыңа сәтләүек тултырған кеүек һөйлә. Ҡаршы яҡ команда бер нимә лә аңлашылмай тип ҡысҡырынып ултырырға тейеш. Нимә эшләргә кәрәк? Ауыҙҙа һинең сәтләүек. Нимә сәтләүек, нимә ул? Ярар, быуын сәтләүек түгел, мәҫәлән, икенсе. Полный рот, Әйе, сәтләүекте оҡшатмай. Әҙер? Әҙер. 1, 2, 3 киттек. Әйҙә. Ой, мына бер Ауыҙҙа һинең. Мына бер килде лә етте. өлөшө бер. Бер нәмә лә аңлашылмай. Юҡ, һеҙ уны әйт, теге дөрөҫ һүҙ әйткәс әйтергә. Дошман һәм Дуҫ. Аһа, дуҫ. Йылғала тота. Балыҡ, балыҡсы. Балыҡсы. Тыуған көндә ҡотлайҙар, нимә әйтәләр? Теләк, теләк. Теләк, теләк, теләк. Ҡайнаталар. Сәйнүк, сәйнүк. Аһа. Беҙ һинең менән Мөхәббәт. ҡыҙыбыҙ, һин, мин. Ғаилә. Афарин. Яңы йылда биҙәйҙәр. Шыршы. Спутник. Юлдаш. Аһа. Шайтҡанда ғына ваҡыт бөтә. Афарин, афарин. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Етенән икене алһаҡ, 5 аҙым алға. Әйҙәгеҙ. Бер, ике, өс, дүрт, биш. Ура! Берендәме? Дәүләкән яҡлы. Арыу ғына алға киттеләр бит әле, Данил. Нимә тип яуап бирерһегеҙ икән? Так, Ләйсән, шарттарһыҙ, 1, 2, 3, киттек. Мына кем? Һин кем? Кеше. Игрок. Яҡ, нимә эшләйһегеҙ микрофон тотоп? Йырсы. Вот. Аһа, афарин. Ошо нимә ул минең? Беләҙек. Яҡ. Ҡул, Ну, мына ошо һүҙҙән алып Беләк. Эйе. Дөрөҫ. Дөрөҫ, беләк. Мин шатмын. Эмоция. Яҡ, был нимә ул? Хис тойғолар. Яҡ, Нимә өләшә? Тойғолар. Шат, икенсе. Шатлыҡ. Яҡ. Настроение. Кеше нимә өләшә? Шунда еще бер передача бар. Тойғолар. Яҡ. Передача бар бында бер. Бәхет. Эйе. Дөрөҫ, бәхет. Һәйбәт, һәйбәт. Мына Ошо нимә ул? Ошо нимә ул? Эйе. Мин бергә уҡыным, ул минем. Классташым. Аһа. Классташ. Эйе. Дөрөҫ. Мына беҙ ҡайҙа йәшәйбеҙ? Өфөлә, башҡа. Яҡ, шул. Өлгөрмәнек. Өлгөрмәнек, өлгөрмәнек, өлгөрмәнек. Ҡалай, ҡалай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, биштән өс алһаҡ. Икәү. Ярар, ҡайғырмағыҙ, борсолмағыҙ. Ике аҙым, бер, икәү. Иҫегеҙгә төшөрәм, әлләсе кәрттәрегеҙ бар. Аҙаҡ кәрәкһә ҡулланырһығыҙ, эйе. Искәндәр, шарттарһыҙ ғына. Еңел генә итеп, Өфөгә кем һеҙҙе апарып еткерер икән? Әйҙә. Әҙер? 1, 2, 3, киттек. Мына ул, анан һыу эсәгеҙ. Шишмә. Дөрөҫ, шишмә. Эйе. Мына кәртнәй бара ла, һыйырҙы нимә эшләй? Һауа. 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 Һөт. Һөт була, эйе. Эйе, һөт, һөт, һөт. Әйтеп өлгөрмәне. Өлгөрҙө. Мына Ҡыҙҙарға бүләк итәбеҙ. Ҡыҙҙарға бүләк итәбеҙ. Сәскә? Эйе. Эйе. Мына мин кәртнәй итеп әйтәм, икенсе рәт. Өләсәй. Өләсәй. Ҡар- Нәнәй, Нәнәй, дөрөҫ, өләсәй, өләсәй. Мына төндә, төн булғас Ай. нимәкәй сыға? Эйе. Эйе. Мына беҙ нимәкәй тотһаҡ, мына Балыҡ. Эйе. Дауамын ишетте килә ине. Мына беҙ уҡыйбыҙ нимәкәй? Китап. Эйе. Мына сәскәне, иле Өҙәбеҙ. Эйе, өҙһәк, нимәкәй аның аҫтында? Ер, тупраҡ. Ер, Ер. Өлгөрмәнек. Тамыр. Нимәкәй? Тамыр. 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 Асан тамыр каналы. Ярай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, етенән бер ҙә алһаҡ, алты аҙым. Искәндәр беҙҙе йәнә алты аҙымға күсерҙе. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Афарин. Беҙҙең ике картабыҙ бар еще. В конце используем. Капитан әйтте. Данил? Мин сәләм. Әйҙә, капитан. Ҡыҙҙар, Данилды ҡеүәтләп ултырығыҙ. Һин әҙер? Шарттар һыҙ ғына. 1, Ярай. 2, 3, киттек. Бар ҡыҙ. Малай. Аһа, шәберәк, шәберәк. Себен тағы ла нимә? Серәкәй. Сағанаҡ, эйе. Серәкәй. Эйе. Малай тағы нисек? Ҡыҙҙар. Егет. Матур ғына. Һылыу. Юҡ, шул тик ҡыҙ, ой, ярай. Ярар. Ҡыҙыҡай ине. Беҙ нимә менән ҡулды йыуабыҙ? Һабын. Эйе. Беҙ ҡайҙа ҡарайбыҙ? Һәм унан урам күренә. Тәҙрә. Тәҙрә. Рәсәй ул нимә? Федерация. Страна. Ике генә хәрефтән тора. Ил. Эйе. Өфө ул нимә? Башҡала. Ҡала. Ҡала. Эйе, ҡала. Баратай бар. Әсәй. Инде шулай күрһәтә башлаған. Юҡ. Тауҙы күрһәт әле. Унда төҫтәр. Йәйғор. Йәйғор. Өлгөрҙөк, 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 өлгөрҙөк. Афарин. Афарин. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, һигеҙҙән берҙе алһаҡ. 7 аҙым. Афарин. 5, 6, 7. Искәндәр, ҡыуып еттеләр, тиергә лә була. Кемгә нығыраҡ ышанаһың? Кем сыға? Зөлхизә апай. Приятно булыр инде. Эйе, рәхмәт. Һин әҙер? Шартты алып уҡыйбыҙ әле. Беҙгә 5 кенә һүҙҙе. Ярар. Оло сер һөйләгәндә шыбырлап аңлат. Ярар. Так. Әҙер. Бәйгәс. Беҙҙе туҡтата бит әле. Гаишник. Башҡаса, башҡаса. ДПС, ГИБДД. Башҡаса, элеккесә, элеккесә. Мент. Эйе, юҡ, мент, әммә теге ҙур итеп һөйлә, һөйлә. Полицейский. Шулай, әммә. ГИБДДшник. Ну, шулай уҡ, әммә. Давай икенсене. Шул, шул уҡ бит инде. Беҙ ауырығанда нимә эсәбеҙ? Дарыу. Өйҙөң эсендә эҫе генә, эҫе генә нимә өйҙөң эсендә йылыта. Мейес, мейес. Нейҙең һарыҡ түгел, башҡасы, башҡасы. Кәзә. Ҡыш көнө нимә яуа? Ҡар. Ҡар. Нимә, теге, беҙ ҡайҙа йыуынырға инебеҙ ауылда? Мунсала. Киҫәбеҙ. Ҡайсы? Ауылда нимәлә үҫтерәбеҙ? Ҡайҙа үҫтерәбеҙ? Баҡсала. Сәстәрҙе ҡайҙа матурлатып ятты? Парикмахерский. Бөҙрәхана. Беҙ ҡайҙа йәшәйбеҙ? Өйҙә. Рәсәй нимәһе ул? Башҡала. Юҡ, теге башҡаса әйткән. Евразия. Өлгөрмәнек, өлгөрмәнек, дәүләт. Эйе, рәхмәт. Милиционер ине ул. Милиционер. Ундай һүҙ юҡ бит хәҙер. Ну, юҡ та ул. Элекке тинемдә. Һанап ҡарайбыҙмы? Ҡыҙыҡмы? Бөтәһе лә күрһендәр. Икәүҙе белмәнек. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ. Һигеҙҙән икене алһаҡ нисә була? 6. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү ҙә етә инде. Шулай итеп, бөгөнгө уйындың еңеүселәре Искәндәр һәм уның командаһы. Рәхмәт. Беренсе тапҡыр еңдем. Нисә тапҡыр уйнаның? Өсөнсө тапҡыр уйнаным. Өсөнсө тапҡыр уйнаның һәм Ике беренсе тапҡыр тапҡыр. еңелдем дә, бер тапҡыр еңдем. Ниһайәт, Искәндәр һәм уның командаһы. Афарин, алҡыштар. Башта тартылышып ошолай ултыра инек, шунан асылып киттек, рәхәтләнеп уйнаныҡ, рәхмәт инде. Юҡ, онотоу ҡайҙа ул? Башҡортса белһәң, төрөксә беләһең. Башҡорт телен ятлағыҙ, сөнки башҡа телдәрҙә матурлап һөйләшә алаһығыҙ. Рәхмәт беҙҙең капитанға, Искәндәр. Иң текә уйынсы. Беҙ тағы ла килербеҙ һәм бөтәһен дә еңәсәкбеҙ. Беҙ еңелһәк тә ҡайғырмайбыҙ. Алла бойорһа, килербеҙ ҙә еңербеҙ. Әлбиттә. Алла бирһә. Беҙгә ныҡ оҡшаны. Эйе, яңы кешеләр, яңы танышыуҙар. Эйе. Был тапҡыр еңелһәк тә, икенсе тапҡыр Алла бирһә, бына ошо командамы юҡмы, беҙ еңәсәкбеҙ. Ә мин Салауат Заманов һеҙҙең менән хушлашам. Киләһе аҙнала ошо уҡ студияла, ошо уҡ уйында осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ, хушығыҙ. Хушығыҙ.